Shalom. Kuriana hinaholongan itu hata, ditongani porti bina jot-jot, mambain hita loja jalalilu, di ari pesta parningotan hasa saor niton di parbadia sadarion, di paboton dutu hita, dang di pasombu tu hata, mardalan sasada dirita. Disuruh doton di parbadia, pangapuli dohot panuturi nasitong turu hata, bongot mahita tu parsaurata di bagasan serep ni roha, ton di parbadia ima paimbaruon dohot pasadaon hita di bagasan holongna, marende mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha naimbaru dohot tondi naimbaru tu bagasan ate-ate muna. Jala utsatotku do roha batu siang daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku matondikku tu bagasan ate-ate muna, au do nama baitsa, asamar paraenga hamu di bagasan akapatikku,
akau hupku pe radotan muna jala patupaon muna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam marhite-hite tondi parbadia. Sai buhai marohanami asature parohanami marhite-hite tondimi, asa toktong gok dame rohanami, makalason hagogonai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangingon ma patik ni debata, imas yan buku Rom bindu walu ayat 12 dohot ayat 14. Ope ale akadongan unang behamu mangadop di daging, marparange marguru tu daging. Ai nasa natinogi honi tondi ni debata, akaido anak ni debata. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu hatta debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua ginjang. Hodo na patupaon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholangan ni roham. Sai asima roham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Sai sahabi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon ma tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham.
Alai asahot rohanami mar hapor siaon, lau magotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songon sitong na mangoluau nina Tuhan Jahoba. Tung na solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalana. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu Pentakoste Parjolon ima sian sada Musa buku opat bindu opat mamuka sian ayat 10 pitu sahat tu ayat 26. Dungi sapur masih kain dohot jolmana jadi gabe-gabean maibana jaladi tubuhon si Hanok. Dungi dipuka masada sosor di bayan maguarni sosori Hanok. Mangihuton guarni anak nai. Dungi ditubuhon si Hanok ma si Irat. Si Irat manubuhon si Meyuhai. Si Mehuyael manubuhon si Metusael. Si Metusael manubuhon si Lamek. Alai anggo si Lamek dua dojol mana dibuat. Guarni nasada si Ada. Guarni paduahon si Sila. Dungi ditubuhon si Adama si Jabal. Ibana do opuni sude akan namangingani udung-udung dohot namar pinahan. Ia guarni angginai si Jubal. Ibana do opuni sude akasipiltik hasapi dohot sordam. Si Zila pe ditubuhon do si Tubal kain. Pande ni sude akas si Pauli tobaga dohot bosi. Ia ibotoni si Tubal kain sinai mado. Dungini nasi Lamek matu jolmana na duai si Ada dohot si Zila. Bege hamu ma suaraku hamu ale jolmani si Lamek. Pinggol hamu ma tersakon. Saya na bunuoku do sada bawa alani bugangi. Jala sada doli-doli alani bosarhon. Ai molo pitu hari abulon si kain. Ikon 77 hari abulon anggo si Lamek. Dungi sapur masih ada muse dohot jolmanai.
Jadi ditubuhon ma anak sada, dibayan ma guarnai siset. Ainunga disolukon debata tuau sada tubuh na asing, sikat ni si Abel, na binunu ni si Kain ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada, dibayan ma guarna si Enos, ujui ma dipuka halak pa jojo guar ni Jehovah. Ido sahatna, martuado akan natumangihon hata ni debata, jalana peopsa. Amin. Taha tindakon maha porseatai, songon na hina tindakon ni dongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na soto duson, na tumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubohon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi parbadia, handorang sobubuhan. Ido tuhata, na tumau ne bernit, di pangumuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuatu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul isyamun debata Jehovah, amanai pargogo na satu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jaladong sada hudia na badia. Hudia hatopangi halak Kristen akan na badia, do dihasesena dosa, do dihatai na mando. Mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate, do dihaluan na sora surga. Amin.
Horasma di tasaluhna. Titing namasa di huriata di bagasa mingguon. Minggu tanggal 24 Mei 2026. Topik ni jamita. Ragamdo para sini rohau di bagasan sadatodi. Titik parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu Pentakosta. Namar lapatan. Parningotan ari hasasaor nito di Purbadia. Napa dua hom per mingguon Pentakosta. Sadarion minggu tanggal 24 Mei 2026, ima minggu Pentakosta na perjulu. Per mingguon merdalan songon nasomal, ima. Pagi masuk pukul 7.30 wib. Siang masuk pukul 10.30 wib. Dohot sore masuk pukul 10.07 wib. Remaja masuk pukul 7.30 wib. Sekolah minggu masuk pukul 10.30 wib di kelas masing-masing. Marsogot di hari Senin tanggal 25 Mei 2026. Ima Pentakosta na paduahon. Marpungo do hita di gerejaon. Masuk pukul 10.30 wib. Do mutusi sermon inalidia mas sohok majo di ari sadari i. Dapat uluhon namoding. Na di hari Selasa tanggal 10 Mei 2026. Nunga jumolomodik sada ina namargoar. Marike du Maria Boru Siregar. Merumur 52 tahun. Menadikus sada danak bawa. Dang marha sohota dope. Maringanan di Jalan Bendi 6 nomor 10. Tanah Kusir. Kebayoran Lama, Banjar Bendi, Paninggaran. Nadi hari Kamis Sido, tanggal 21 Mei 2026, ina namodingi ditaruhon tu TPU Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Atong, tengok mangan yakon sudi keluarga na ditinggalhon ni inangi, asat tumibu tarapul rohana sida. Napapaton na sorang. Na di hari Rabu tanggal 10 Mei 2026, nunga di basa-basa tu hatta sadada danak bawa di keluarga Ripal Doli Andika Ciputra Purba, Ayu Intan Kusumadewi Boru Sinaga, Banjar Ciputat sekitarnya, hipas doda danaki, suak songoni nang natorasna. Napalimahon permingguan gabungan ni anak kota sekolah minggu. Di Patupa di hari Minggu tanggal 31 Mei 2026. Masuk pukul 10.30 wib. Maringanan di Aula Sopo Praja. Pinangido tu natoras ni anak kota sekolah minggu. Asa marsuru ya kaya anak kota madohoti permingguan gabungan ini. Titik panopon seminar pelajar sidi dohot remaja. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 30 Mei 2026. Pukul 10.30 wib. Maringanan di Aula Sopo Praja. Pembicara Ima Pendeta Lydia Simbajuntak MTH. Dohot Pendeta Sepni Tuhumena RLMTH Incons. Seminaron wajib didohotannya anak kota. Belajar sidi dohot remaja. Napapituhon komprehensi misi dohot penginjilan distrik. Di Patupa di hari Rabu, sahat tu hari Jumat tanggal 27, sahat Rodi tanggal 20 Mei 2026, maringanan di Wisna Kinasi Caringin, Jawa Barat, nadi dohotan ni Ketua Dewan Marturia, Ketua Seksi Sending, Situa Badu Silitonga, dohot koordinator tim 2, songon utusan ni Huriata. Tabuan mah ditangyakta asa dengan merdalan komprensi Napa waluhon tender renovasi atap gereja. Marhite titingot pinabotohon. Panitia tender renovasi atap gereja. Nunga mamuhai pendaftaran tu akad calon penyedia jasa. Nalaho parsidoho tu perkarejo adi. Jala di akada berminat boima.
pasahat surat minat dohot membuat dokumen sian panitia. Biaya dokumen sebesar 250.000. Songon panggat ini fotokopi. Akka persyaratan ini boy matazaha di lampiran warta jemaat mingguan. Titinda pasiyahon kebaktia Bajar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 26 Mei 2026 pukul 20 WIB di Tolu Bajar. Tanah Kusir Selatan di Bagasni keluarga Amang Arlen Hutapea Inang Buru Tabunan. Kapuk Perigi di Bagasni keluarga Inang Nurmala Taba Boru Situpul. Di Podok Cabelegoso di Bagasni keluarga Amang Otto Lubaturuan Inang Boru Sialagan. Songoni matiting namasa di hita mingguon, tuhatama nama dongani hita saluhutna, horasma di hita.
Huriana hina holongan ni Tuhan, di bagasan rohana dame, tapa holang majolo pikirata, ombason sian rumang ni portibi nasai marsiadu manuju na pinar hagiotna. Jod-jodo tahilala ngoluon, hirasada parsiaduon, gawe tubuh pakilalaan, urang hebat hitam martimbangon halak na asing. Mananggabe mamitori diri, mangolu do hitan waeng di portibi na gokdor pi parholangan. Mula marasing sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Dipaingot apostel Paulus dohita, ragam do parasi rohaun, alasada do tondi, songon halibutongan nauli ala ragam do bornana, songon suarani musik na tabo begeon ala ragam do nadana, songoni manang ngoluta, adong do na hobas mangulasi ulaon, adong na sabar manangi-nangi, adong na benget si taonon, luhut nai dada naing pabur nang diri, alai asa marsiurupan di akka hamaolon. Nuaingon torop do halak nalungunan, aguan parkarejoan sahat tuna mandele. Dak pola digil Tuhani asa taulaon akaulaon nama cai balga. Si leon-leon ni tondi, boido patar dia kaulaon na met-met. Isarani ekel na patoguroha, manang tangan narade mangurupi sopola makirim ikon dipuji. Sada do hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangai sada sian ruas ni pamatangi, rap mangai dosa luhut. Nuaeng, anggiat maguar sani Pentakostei, mangaloha hire-hire biar ni rohata. Unangi topi api nai, ala dihilala roham halak namet metho, tondi na panguluhon portibion, miando di bagasan pamatakta namura matapori, ala diadopan Tuhani, rap arga dohita saluhutna, jala dihaholongi tondi nasasadai.
damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akati-hati doho pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian itu hatta jakonot tamahatan itu hatta marhiti-hiti turpu jamita di minggu sadarion laos udut ima di natahalasson di parningotan hasasaur nitod di perbadia nataguari ima Pentakosta di Ari Sadarion. Hatan itu hata imana tersurat di Sada Korin biddu 12 mamukka maisian ayat 3 sahatu ayat 10 sada. Dibaheni hupaboto homma tuhamu dang terbain halak na makatai marhiti-hiti toddini dibata maburai Yesus jalaholan marhiti-hiti toddi parbadia do targoar Yesus Tuhan ragam do paras ni rohauni alai sada do toddi ragam do ulaun di huria alai sada do Tuhan ragam do hagogoon alai sada do debata nama korhotca di bagasan sasudinai alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridaho tod di itu ganup aitu nasadaan dileod do marhiti-hiti tod di hata habisuhon alaitu nasadaan hata parbinotoan marhiti-hiti tod di nasasadai tuna asing muse haporseao di bagasan tod di nasasadai tuna asing huaso pamalupon di bagasat tod di nasasadai tuna asing gugu patupahon halongangan tuna asing panurirangon tuna asing na manadda ragam ni toddi tuna asing muse makatahon di hata naleban tuna asing pajojorhon parhatani alai saluhu nai dipatupa toddi nasasadai ay asing-asing be disagihoni tuganup guru lomoni rohana ima saatna hurian itu hatta di minggu sadarion jala natargoar ima minggu Pentakosta hasasaur nito di parbadia buido tahalason tapes tahon taulupun marhitelas nirohatta ima di minggu Pentakosta ari hasasaur itu di perbadia alai dan apalah taboto lapatanna dia tu di perbadia namarhua do lautu dia do jala memang buido ima didok nadeba mana itu hatta Yesus tu banua gijang
May tinggal hobi hita. Inarupani. Tuhan tidak pernah meninggalkan dunia ini. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita manusia. Dia hadir dimanapun kita berada. Ay molohita, idia pehita, saya lo dibatasi waktu doh tempat. Tetapi kehadiran Tuhan di dunia ini, di dalam roh, imata natahala sotikyon, dia tidak dibatasi oleh waktu dan tempat. Artinya, idia pehita, martangiang, idia pehita, maju ibana, dimanapun isido Tuhane. Jala to diparbadiai, ima Tuhani, rap dohotita, ibagasa dirita. Ido na yung dipaingo tuhita. Persoalan na manguludo todii di ngulu ni hita jolma, itu persoalan. Alana dua hal buido jolma sai makarikoton holan hadirionna dan lebih mementingkan ima Tuhani marhite todina Roh Kudus namia dihita. Jadi alanido olodo didirita sendiri berontak. Keinginan ni dirita baik di hata di pabahenan naik bangulahon hagyo ni diriton alai di sada sisi ulaon ni toddi taboto doi salah alai olo do sasahala mamaksahon ima hagiot manang keinginan ni dirina gabi dikesampingkan ma dia padok ni toddi sialanido marhitei ima di setiap segi, setiap sisi. Hobartu ima haboyota. Molotado rupani kelebihan manang karunia si leon natajalo natamiliki sadiri. Sudah itu kita merenap punah nih. Sudah itu kita punya skill masing-masing mau tapak ke majolis tilai. Persoalannya, buado kita tak sadari doi jala bermanfaat berdaya guna doi baik tu ngoluta nang son itu dong ajolma. Markite Minggu Pentakosta hasasaur itu di Porbadia di Minggu Tasadarion ipaingot to hita adong sa dapat dohan di doksonon si lehon-lehon manang para sunirohaon manang BHP belgana doh manang BHP ulina na adong dihita dang marlapata ni jala olo doi gabe panegai molo dang dihobasi di bagasan holong
molo di hati Indonesia di dok masonon. Karunia rohani betapapun menarik dan menakjubkannya, itu tidak berguna dan bahkan dapat merusak jika tidak dilayani dalam kasih. Ido nakkinga sa tadok, sudido hita marnap punahon karunia roh. Molo didok di hata batak ima di topik ni mingguta ragam do para sini rohaon. Ale di bagasa sadatodi. Para sini rohaon si leon karunia roh. Merdosa dosa sahala molo dang diulahot dang dikembangkan dang diaktualisasikan ima karunia roh na di ibana merdosa. Akhirnya songo perumpamaan itu iliot Tuhani talenta tunasadan sada tunasingan lubi alaina sadai rupani nama jalo sadai baita bunihon dosa alana dia karunia roh Tuhan berikan kepada kita. Itu harus kita pakai, itu harus kita pergunakan. Di dua hal. Na parjulat tong, ikut gabe berdaya guna bermanfaat do itu dirita. Jala berdaya guna bermanfaat tuhu maliang lingkungan. Jala daduai tu dirita dohot tuhu maliang termasuk imatu dongata ikut gabe pasangapon Tuhane. Itu sada nanaing tasadari di na minggu Pentakosta hita. Di hasasaur ni todi perbadia. Di naragam ima sileon ni Tuhani para senirohaon ni Tuhani tu kita hamoraon nai ipasahat tuhita be. Holas sada do memang nasubuh sarupa. Mulai tahun 11-12 rupa ni. Berpet taradong rupa ni kan. Holas sada do nasubuh sarupa. Sidik jari. Sidik jari ni si mana sarupa kurtibion. Tengah dong. Jadi hira songon nomor kuri di rupanya kan 11-12 ibireng guru kur cocok ko tu suara dua do inna gabung ma contohnya 5 ono palak manang welu halak suara 2 di pahobar tapi masing-masing punya ciri khas tersendiri. Jala di penggabungan nikuri marasing-asing rupanya alai terjadi harmonisasi sehingga begitu indah untuk didengar. Holanadong napals itu sotaburu kan? Selanido ima perlu memang dilatih. Songonido nang pamatang tahun marasing-asing do, marasing-asing. Tetapi masing-masing ima organ yang berbeda dalam tubuh kita ini perlu memang diperhatikan masing-masing dan untuk dilatih. Asa boha, asa masing-masing ima organi berfungsi khobar tu fungsina masing-masing. Jaladang bui.
Salah satu organ dari pamatang tahun merasa lebih menonjol, lebih hebat. Dang boy. Ay dang boy do honon ni mata. Ay molosadong si malolongon. So marguna ho sude. Ang gusto dadapoy na. Molo masibu hasurungan na. Roma pat. Betul Tungla bolang si malolong mi. Tuk so marguna doi molosadong paton. Tu dia holao. Roma tangan. Unang pula pagudaku hatamuna. Molo sodong tangakon. Dan adong mabay si panganot tu pamangami. Anggo olo doho nang pejolma. Olo sungo lubu doho horbo. Menggagat. Dan adong napamasuk ko si panganot tu. Tu pamangan. Molo mersibuat. Hasurungan na. Roh Kudus ingin menuntun sekaligus mengingatkan kehadiran Dia bukan mau menonjolkan seseorang. Tidak. Alain yang dohonon na nang pemarasing di parasingani di perbedaani sude ikom maparhatopoton siap Tuhan itu parasingani jala gabe parasingani pasangapon goarni Tuhane. Hapi ang gojol manwaingon. Mudah-mudahan madi sadari di hasasawar di porbadia di minggu sadarion kajol manwaingon di zaman nabajon hamuak kamang dot tamak kenang saya dong do bahkan torop nasai naing sumurung ibana. Dia menginginkan dia lebih utama dari orang lain. Jalan meragam do cara ni jolma laho memunculkan bahwa dia lebih dari yang lain. Meragam mai baini rupani. Dayolo do sipata. Holalau memunculkan dirina ya pencitrape benon na do. Iyo. Yang di dia be. Ay panugun-nugun nito di perbadia. Nahobar si leon-leon ni Tuhan itu hita. Tapataridahut taulay. Itu enggak perlu untuk dipertontonkan. Tetapi kita tulus berbuat dan melakukan sesuai dengan apa yang diberikan Tuhan kepada kita. Dan apa yang kita perbuat, yang kita lakukan sesuai dengan apa yang diberikan. Itu untuk kemuliaan Tuhan. Dan gabi pula untuk dipertontonkan. Asa dia. Asa songon na hebat. Di ida halak. Buidi. Disude. Baik untuk di Huria. Baik untuk di Kaulaun Siganopari. Kita bisa perhatikan. Dan memang itulah tuntunan Roh Kudus. Bodo kita mamereng sudenai. Ay memang masa makan sohya masa. Alay bodo kita lah mangalapati. Jalamolo pedidok uji masa sude alay tiok ma.
Nadinggan. Panugun-ugun ni toddi. Panugun-ugun ni toddi. Di para singani. Bohado laho. Gabi mabuat o sada. Sa ulaon. Marasing alay gabi macay uli si tutu. Jala takasi sudei ima laho pasangapon marmulia goar ni Tuhani. Amanginang tu kita salut na. Dang dihalomohot Tuhani adong disasahal rasa mindir. Hurang pede. Me do silelew ni Tuhani diaw. Tukso berdaya guna dan merlebon. Hirana so diperhati-hati o jolma do. Kurang muncul ke permukaan nin narupane. Dang boy jalahita pe. Dang boy merasa menek roha. Tudongan. Ala taida silelew ni Tuhani. Me di mana? HP. Me pena didongani di komunitas, di kebersamaan itu bisa berpengaruh. Boy doi gabe berdaya guna. Akhirnya sada perpaduan musik. Unang hirasongan na menek rohatta. Ay na hirasongan na memukul-mukul manang nabusi pe. Kan? Perpaduan nih beberapa musik. Aduh inang pemet. Tapi itu bisa membuat makin indah suara musik itu. HP dung soi itormoru. Dan boy kita merasa itu adalah hina, itu merasa kecil, tidak berpengaruh, tidak ada papanya, dan perlu si para teteh nonton. Tapi itu bisa jadi berpengaruh. Ala dia, ai molo gabini hinai, merasa dan berguna di hita, mana kita mengenang. Bisa saja kita menghina Tuhan yang memberikan kasih karunia kepada dia. Sarupa di gereja tahun nanti. Setiap permingguan. Di padudu sude asaboy sonak kita. Adong parjamita, adong paragedda, adong sejahatiting. Adong napapangupilian, adong organis, adong song leader. Holanido, da. Adong soundman. Baru dia muse. Adong multimedia, niyan, negijangan. Nang pe mertebuni di si. Berpengaruh ya doi, berpengaruh. Buktinya dia kena semua buah bibilla, hola so tampil ayat Alkitab Jamida manang na edde dan tampil ama suarata. Baru saya lima mering batu kijangan. Alik marukung ningo sono. Itu di dunia angin. Me doi alai sangat berpengaruh. Dakola ni. Aka organ bagian. Bata boto do buah hita sonang dison. Nian. Si Marno, si Tukiman.
Nih, kosteri. Sebelum kita datang ini kan dirapikan. IPIS. Itu juga bagian dari ini semua. Iya. Satu sekuritian. Sudah tertata. Menjadi satu bagian sehingga ibadah yang kita laksanakan benar-benar baik. Dan itu kita jadikan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi tunggak menangi dia, Pe. Nah, persoalannya itu terjadi ima di huta Korin. Di pamora Tuhanina sida. Songonima godangna belgana para sinirohaon. Si leon-leon karunia roh. Tuna sida. Alai songoni meruduk di pangalahona. Di kehidupan keseharian. Intelek tinggi. Tetapi perbuatan bobrok. Jala terbuat do iban nasida tuhuria. Intelek na tibu. Alai pikiran naroan. Narotakan. Dia may buktina. Diturpuk tahun hamuak kamang dot tamak kenang. Aya uelu. Sia 10. Akadia ma para sinirohaon, si leon-leon, karunia roh yang diberikan Tuhan kepada mereka. Adong sia naparjulu aya uelu. Di leon do ima hata habisuhon. Di leon do hata parbinotoan napaduahon. Di leod do hapor siaw di bagasatod di nasasadai. Napaupaton huaso pamalupon. Molis tila na Zulu detu. Molonuaing ima tim medis. Napalimahon di leod do gogo patupahon halongangan. Namangihut di do muse di leod do panurirangon. Dungit di leodo manada ragam ni toddi. Dungi pawaluhon di leodo makatahon di hata naleban bahasa roh. Jala di leodo pajojorhon perhatani menafsirkan ima diaka hata. Namar lapata dile doa kaparbinotoan malo ni pakatayon malo ni namar hata adong do halak bantak malo marhata di hata adat alai dang maradat di pangalaho. Malo do marhata adat di ulaun adat alai holan namar hata baraksi. Dan panugunugun ni toddi. Alai panugunugun ni toddi ima nagabe tapes taho tahalason hasasaur ni toddi parbadia asa molope tamiliki di leo Tuhani ima sian sia padohano sia bagianon. Buhado hita makanguluhoni tapak kedo dengan laho pasanga pegor ni Tuhani. Marhata holongin na. Diri na peso di holongi lamadungan na. Ay molo di holongi Tuhani hita lapatan na hita pe ikut gabe haholongat tado Tuhani. Asa molo dung taholongi Tuhani
Mangulu mahita nang di bagasan holong, dia kagulmi ni nguluta. Di patuduhon jala, di patat dakot to di ido tu hita, asa memang betul-betul diganup si leloni Tuhan itu hita, ikon gabe, takas tapakai untuk dia, untuk melayani. Songo suara ni hatani edemunai hamak kenang punga perempuan. Tetap setia melayani. Ba memang pasiet do suara ni hatani edemunai dohot tu nuansa merah munai. Ayala na dia, ahola kubereng nak kiningan marmera. Oh, to di perbadia menyala. Kan itu kan? Jadi hai bisa non kibat tiap tahun ba markoda Mahamudi Jolon sabil menyala. Menyala nomor 8 merah. Ido paroni to di perbadia. Roh Kudus hadir di tengah-tengah para rasul dan itu dalam bentuk lidah api. Digohito di iman asida. Mereka berbahasa roh. Alai ahana ni nasida ima taringot habel gaun ni Tuhani. Jihamu pihamok kenang. Bairu dah. Aido honot tu hamu kaina do menyala men ningon nga salah kan? Ido menyala inang beningon marupanikan. Ido jisa tu jabun nok kamu pajupang do amata menyala papi. Menyala kita semua. Karena apa? Roh Kudus sudah turun. Hidup di dalam kasih. Jala sude. Naing akan napinasahan ni Tuhani. Siloleo ni Tuhani. Para siniraw Tuhani. Pakyotay laho mamuji. Pasangapon goar ni Tuhani. Amin. Martanyang mahita. Pinuji maguar mo oleh Tuhan. Na di pasar hoto dimi tu portibion tunggulu nami ganup asa ngulu nami na hobar diaka sileleomi na pinasa mi tuhami para sinirohaw mi ale Tuhan mangulu mahami jala pakyon nami may di bagasan holong nasiakko asa totong ale Tuhan tau hasangapod di kuarmo muli ati madihole Tuhan ala tot dimina pinasahap mo Tuhami di gulmi ni ngulu nami dia kaulaon ni ruas ni huriam di ulau si ganopari. Totong ale Tuhan di bagasan biar marado poko jala hobar tulomo ni roham. Ni minggu sadarion totong do ingot tami ale Tuhan diaka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Situ apera burhuta galung Makmur, Panggabian, Dr. Andus Pontius, Fasius Siombing, Delima Henny, Giting Burlubis, Krenius Pajaitan, Dr. Anda Preli, Boru Siringoringo, situa Profesor Petedi Siombing, Ros Diana, Boru Pangaribuan, Estiria, Simajuntak, Boru Napitupulu, Erika Simajuntak, Boru Sibarani, situa Insinyur Emma Siombing, Nurmala Sitopul Boru Manihuru, Deselina,
Marta uli boru si tompul, nyonya sintua na dak boru pasaribu, sintua doktoran sukepe mani huruk, uli noviante simbolon boru siahan, iwan bem tampu bolon, doktoranus eha pasaribu, Ridwan Sansoko Marpaung, Arnold Saud Tambunan, Elais Adelina Pardede boru siombing, Raya Tiambun siagian boru siahan, Marsma Purnawirawan, Doktoranus M. Situmorang, Emmi Hutahayan boru siagian, Ridwan Irianto Situmorang, dohot akana setor guari hami do pele Tuhan, na di bagasan parsahiton, na sida, na tonga di bagas nabi, songani na di rumah sakit. Mangasahon asni roham ale Tuhan, totong maho, na makawalongi na sida, jala, totong ale Tuhan, pargugoy na sida, diragam ni parsahiton na, jala, mangasahon asni roham, mangido, huriamon ale Tuhan, asa, homa na mga leon hamalumon, tu nasida. So ngoni manang diaka nataruli dilas ni roha. Nang pesaluhut na duhamil ito hamarlas ni roha. Alay adong siyan ruas ni huriam sumurung las ni roha na sida. Hinorhon ni hahipason doho gajang ni umur na pinasaha mo to na sida. Ima diaka ruasmu na marulang tahun di hari hatu tubuh, songninang di rumah tangga, di ulang tahun pardongan saripeon, songninang dia keragam ni na asing las ni rohani ruasmu, di namardalan doho denggan, dia keperkarijuan, takas dipakilalahu pasu-pasu miali Tuhan, songninang dia ka pardalanan parkarejuan persekolahan niya ka ianakon uli dengan mardalan saluhuna dihasosorang ni kayanakon ragam narya le Tuhan na sutar guari hami ima pasu-pasu mi las nirohan na pinasa mi turuas ni huriam dia pala tikion huriam ale Tuhan madok maulian tuho pinuji maguarmu di saluhu na asini rohami jala marhite asini rohami nahu pakilalahu kami biali Tuhan perbisuhi kami marhite toddimi asa lemar benge ni roha kami jala lemar uduk ni roha di nama muji pasangapun gowarmi atau ngale Tuhan saat dihoma kuriamon saat dihoma saluhut keluarga saat dihoma nang ngulu nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Tapuji matuhata marhite edeta laos disomahita pasahat papung pilihan. Tuhan,
tatangyak koma pilihat tahun martangyang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gicang, hodo hararuan ni saluhut, silihul-lihul na ringgad doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na milion mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di julom. Paso-paso may jala ramoti, asaho para siya kami pilihanon. Pati bulun harajon mudutungatongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami godang ni silew-leon mito hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan di bata amanami, nasotara samdugudang ni sileon mudihami. Todim na badiay di leoko tuhami jolma, sumonggopi hami na leon. Na margaydo di leoko tuhami, jala gumudang doy siyan sileon ni Portibion, do siyan pangisina sudi, ope mauliate marohanami, jala pujion nami maho, ala ni sudi habal gaon, dohot hamulion mo, naong pinapatar mo tuhami. Sa ilehon matod di parbadiay tuhuriam, aka na olo mangihut Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajay, dipatiur, di parbadiay, jala dipatotok kami mian di barita naulii. Alitod di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungupungumi, asa masih jaloan, jala masih holongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa utadahami akadosa na belga doho na mekmet sipa sidingon nami say buas mahumanesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari asa terbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai sayod dihon jalapadumu hami tu amai asapos rohanami maddok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabay siliw-liw tu huria asa lamgadda torop ni akaparbarita nauli do pangajari do para siroha na mamarita kon habal gamu di Portibion say sodangi jala paso-paso sudi parpungan ni halak Kristen di gereja di persikolan nang di bagas nabi asa tau na sida saor tu parpungas sugut sesungguli akan terpodum jala pargugui akan nagale sesunggoti ma akka naniang doh natakang marroha asa ditinggalhon na sida kajahaton nabi say parrohai akan nabujuk roha jala apuli akan namarsak doh nadangoli asa unang di rupa-rupa Portibion akan namanguliho say tatap ma akan na tergugut doh na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaw di Tuhan Yesus say ajari na sida maralus jalamian maho di bagasan na sida say ramoti ma pikiran ni akka panggonggomi doh panguhum asa tigor uhum na sida jala asa dihabiari na sida ari paruhumas sugut say patugu haporsyon nami asa totong kuingot tami nong sesa dosa nami jala bonon mo kami tuhang uluas sugut say sungguli pakirimon na mangulu di hami asa posrohan nami nang malake dagingon panguluon mudus muse asa masuk kami marnida di bata ama markite-kite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaon mo say South Malomoni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang
Leon matuhami sadarion hangulu siapari. Sesa madosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagas salas ni roha. Jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhin na Tuhamu. Jala asima rohana mida kamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhin na Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena. Tutod di munabi. Amin. Thank you.